Bienvenidos a mi canal Sombras de la Noche. En este vídeo hablaremos sobre una espeluznante historia de terror real, la Tisigua en el río Sabinal. Este no es un cuento para las almas pusilánimes o los creyentes de fenómenos inexplicables, sino más bien una narración de acontecimientos que han atormentado a una pequeña comunidad, y continúan persiguiendo a aquellos que se atreven a aventurarse en los bosques cubiertos de niebla. El telón de fondo es el profundo matorral del bosque de Texas, cerca del río Sabinal, específicamente el área donde los lugareños se evitan durante la hora de las brujas, conocida como la Tisigua. Conocida en susurros y cuentos folclóricos desde hace más de un siglo, la Tisigua ha sido fuente de innumerables historias escalofriantes que han alimentado las pesadillas del pueblo. Los residentes anteriores advirtieron a los recién llegados sobre poner un pie cerca del amenazador río después del anochecer, compartiendo la tradición local de un espíritu implacable que deambula buscando la redención por un amor desaparecido hace mucho tiempo. Si bien el escepticismo era común, los acontecimientos espeluznantes alrededor del río han hecho que los escépticos se conviertan en creyentes devotos. La historia de la Tisigua se entrelaza con los cuentos del pueblo, que vivió y pereció en las cercanías del río Sabinal. Generaciones han relatado las pruebas de la pareja que amaba tan ardientemente que su pasión trascendió su vida mortal, dando a luz a la abominable criatura, la Tisigua. Cuenta la historia que en una pequeña casa, envuelta por el denso bosque cerca del río Sabinal, vivía una joven pareja, Ricardo y Gabriela. Su amor era del tipo que alimentaba la envidia y la fascinación entre la gente de la ciudad, pero como suele ocurrir, historias de amor tan potentes están destinadas a la tragedia. Ricardo, un joven valiente, y Gabriela, su fiel amor, eran inseparables. Pero, recelosos de los peligros, fueron víctimas de los planes engañosos de la envidiosa gente del pueblo, lo que provocó un accidente fatal que rompió el hilo de sus vidas. Gabriela, desconsolada, no pudo soportar la pérdida de su amado Ricardo y, desesperada, consultó a una vieja bruja para encontrar una solución. La bruja, conocida por su oscuro conocimiento y desfigurada por un aura asombrosa, propuso un hechizo prohibido que podría reunir a Ricardo y Gabriela, aunque de una manera poco convencional. Cegada por el amor y consumida por la desesperación, Gabriela aceptó la proposición desalentadora. La bruja, en una espeluznante ceremonia celebrada en lo profundo del bosque, invocó a los espíritus del inframundo para unir las almas de Ricardo y Gabriela, creando una entidad de otro mundo que no vivía ni había fallecido, la Tisigua. La unión paranormal, conocida ampliamente como la Tisigua, tuvo un gran precio. La Tisigua fue condenada a vagar por el bosque, desesperada y sedienta de venganza. Con el paso de los años, la leyenda de la Tisigua se convirtió en una parte inherente de los cuentos locales de Sabinal, y al mismo tiempo fue temida y venerada. La Tisigua, según la tradición local, no era el espíritu malévolo que muchos percibían que era. En cambio, era un alma atormentada, una víctima caída de las circunstancias, obligada a entrar en un reino al que era ajena, atrapada para siempre entre la vida y la muerte inequívoca. Los años crepusculares del siglo XIX provocaron cambios en la pequeña ciudad a medida que poco a poco fue víctima de los imparables signos de progreso. Lentamente, los cuentos de la Tisigua comenzaron a desvanecerse, y fueron reemplazados por el zumbido de las nuevas y optimistas voces de una generación más joven. Pero, como dice el refrán, la historia tiende a repetirse. Muchos lugareños, escépticos ante el folclore y sin hacer caso de las advertencias, descartaron el pasado como una historia intrascendente. La presencia de la Tisigua quedó relegada a las afueras de su conciencia. Los acontecimientos dieron un giro escalofriante con las implacables desapariciones de la gente del pueblo, una tras otra. Los inexplicables sucesos en el pueblo, y la ausencia de cualquier explicación lógica llevaron a que los vecinos volvieran a susurrar sobre la Tisigua. La gente del pueblo profundizó en los anales de sus historias locales y, con creciente aprensión, conectó las angustiosas desapariciones con el aniversario de la creación de la Tisigua, reforzando el temido impacto de esa historia de hace mucho tiempo. El repentino resurgimiento de la leyenda de la Tisigua en medio del creciente caos desencadenó un estado generalizado de miedo y aprensión inquietantes en la ciudad. El terror había infectado el corazón de todos los habitantes del pueblo, las pesadillas habían ardido de cenizas olvidadas y la Tisigua había surgido. Sabinal estaba nuevamente bajo el dominio de la Tisigua, una existencia maldita diseñada para sufrir a manos de una entidad creada por sus antepasados. Llenos de desesperación, plagados de culpa y atormentados por el arrepentimiento, finalmente se dieron cuenta de la enormidad de su pasado. Entre las muchas realidades aterradoras que la gente del pueblo ahora tenía que navegar, la más desconcertante fue darse cuenta de que la Tisigua no era un mito o una criatura de una época pasada, sino una entidad nacida de los peligros de un amor desafortunado y una trágica desaparición. La otrora próspera ciudad de Sabinal ahora se encontraba en ruinas, atormentada por una entidad atrapada durante mucho tiempo entre los reinos de los vivos y los difuntos.
Los residentes habían cerrado el círculo, desde descartar las advertencias hasta vivir con el miedo a su existencia muy real. A medida que las noches se oscurecían y los bosques se hacían más densos, los pasos estresantes de la tisigua resonaban en los callejones y caminos de Sabinal. Fue un sangriento recordatorio de la prevalencia del pasado, un pasado meticulosamente enterrado bajo las arenas del tiempo. Pero en medio de los torrentes del terror y la desesperación, surgió un rayo de esperanza. Algunos atrevidos vecinos de Sabinal decidieron enfrentarse a la inquietante entidad y esforzarse por revertir el ominoso suceso iniciado por un imprevisto. Una noche tormentosa, un valiente grupo de individuos se aventuró profundamente en el sombrío bosque para deshacer el hechizo que había hecho existir la tisigua. Marcharon a través de la densa maleza, desafío grabado en sus caras decididas mientras se dirigían hacia la cabaña de brujas abandonada. La decrépita fachada de la cabaña acogió a los valientes corazones mientras se aventuraban. Se enfrentaron con confianza al espantoso semblante de la desolada cabaña, decididos a tener éxito en su tarea. Comenzaron el hechizo antiguo e intrincado en un intento final por librar a la ciudad del espíritu maligno y reparar el daño invocado por los parientes desesperados hace siglos. Al iniciar el intrincado hechizo, sombras amenazadoras comenzaron a hacer cabriolas alrededor de la habitación. Cuentas de sudor gotearon de los semblantes de los atrevidos habitantes del pueblo que persistían. La tisigua ya no haría estragos, coreaban resueltamente. Los últimos restos del antiguo hechizo comenzaron a surtir efecto, y los vientos fuera de la cabaña recogieron una gran furia, aullando en creciendo. Los fuertes vendavales descubrieron los últimos restos de dudas entre las almas valientes, y permanecieron impávidos bajo el dominio de la bruja. Con un repentino y espantoso trueno, el hechizo maligno que ataba a la tisigua se deshizo. El vendaval se suavizó hasta convertirse en meros susurros, y con un ruido tembloroso, el espíritu de la tisigua, después de una existencia atormentada que duró siglos, fue finalmente aprehendido por el sombrío abrazo de la muerte. Esa noche los vientos soplaron frescos y las estrellas brillaron sobre Sabinal. Los alrededores del bosque parecían menos desconcertantes, y se restableció la paz en la otrora asediada ciudad. No había más historias de la inquietante la tisigua, porque la hora bruja era tranquila, y el río iluminado por la luna volvía a sereno. Al soplar los vientos, llevaron consigo los ecos susurrantes de un pasado atormentado, un pasado ahora libre de la tisigua. La serenidad fue restaurada en Sabinal, y la historia de la tisigua se convirtió en folclore, una historia que ahora sirve como una advertencia inquietante del pasado lejano. Aunque la gente del pueblo ya no cuenta la historia de la tisigua con miedo y temblor, en el corazón de sus corazones recuerdan el costo de los deseos de sus antepasados y el espíritu implacable que despertaron. Recuerdan la tisigua, la encarnación viva de una verdadera historia de terror. Es una historia de un amor tan poderoso que trascendió los reinos, una historia de un desafortunado giro del destino que condujo a la creación de la tisigua. La historia sirve como un sombrío recordatorio de las repercusiones de incursionar con fuerzas que la mente humana apenas puede comprender. La luna continúa arrojando su brillo plateado sobre la tranquila ciudad de Sabinal, y la noche aún cubre la fanfarria de la vida cotidiana con un aire de misterio inquietante. El antiguo epicentro del miedo, el obituario de la tisigua estaba grabado en los últimos susurros de la noche como un presagio del destino. Así, el río Sabinal y el bosque circundante permanecerán para siempre como testigos silenciosos de lo que ha sucedido, y de lo que ha dejado de existir. Su superficie brillante permanece sin cambios bajo los resplandores silenciosos de las noches de luna, un vínculo vinculante entre nuestro mundo y lo espectral. En el sombrío abrazo de los pinos susurrantes cerca del río Sabinal, la leyenda de la tisigua aún perdura, lista para salir a la superficie bajo una noche de luna llena, sirviendo como recordatorio del costo de alterar el curso divino de la naturaleza y la creación. Nuestro cuento puede terminar aquí, pero los ecos de la atormentada existencia de la tisigua continúan resonando. Los susurros espectrales del pasado todavía persiguen a los residentes de Sabinal, y estimulan sus corazones a recordar al amor caído, y a la criatura nacida de esa desesperación, la tisigua. La historia de la tisigua sigue siendo una parte integral del legado local de Sabinal, evidencia innegable de un pasado fatídico y un presente inquietante. Sirve como lección, haciéndose eco del poder de los fenómenos sobrenaturales, y de las consecuencias de ignorar el hilo existente entre la realidad y lo desconocido. El miedo a la tisigua, el perpetuo recordatorio del turbulento pasado de la ciudad, continúa alimentando temores velados y oraciones silenciosas. El río Sabinal persiste, narrando tranquilamente la historia de la tisigua, en las melancólicas noches de luna cuando el pueblo duerme.